Mata upu se furutolu. O le tala I matu o Samasoni. Ua toe ami o le anga le whanaunga Israelu lu mo Yehova. O na tu ina atu leo ilantu Yehova ili mo felicity e tausanga e whanga fulu. O le tasitanga tau so raa I le tuai ngotanu. O manuolo na ingoa sa pala na vau o le whanau lava. Ua whaali mai le angelu a Yehova I le whawhine, ua whai mai I a te ia. Whauta mai o oe e pā e te le I whanau. O le a e tō ma e whanau se tamatane. O le nei, ia e whae te nei e inu waina po se awa. A ua fo I e te aise mea leanga, a ua whauta. O le a tō oe, e te whanau fo I se tamatane. E le o se tafi lona unu. A wae whaia le tama mana seri le atua. E afua mai ina whanau. O ia fo I afua mai o na whaola ia Israelu ai limo Filisitia. O na aru atu leo le whawhine ua tau atu ai I lana tane o loo whapea. Na aru ane ia te a ule tangata o le atua. O lona tino mai ua pei o le tino se angelu o le atua. E matua mata utia lava, o te le ifisili ia te ia pe mai fea o ia. Na ia le tau mai fo ia te a ulo na ingoa. Na ia fai mai ia te au, whauta o le anto oe. E te whanau fo I le tamatane o le nei. Aua I te inu waina po se awa. Aua fo ia te aise mea leanga. Aua e whaia le tama mana seri le atua. E afua mai ina whanau, e o le aso lo na oti. O na whaatonga atu leo manoa ia Yehova, ua whapea. O te ai oi le ali ie, o le tangata o le atuana e awina mai. Se I toe maliu mai o ia te I maua. Ma whaali mai se mea ma te whaia I le tamo le a whanau mai. Ua whaafafonga mai le atua I le upo manoa, ua toe alu atu le angelu o le atua I le whawhine, a o nofo o ia I le whanua, a o manoa lana tane sa iai ma ia. O na whaatalise leo le whawhine o na momoe, ma tau atu I lana tane, ma na whai atu ia te ia. Whauta, ua whaali mai ia te au le tangata na aluane ia te au I le tasi aso. O na tūlai leo manoa, ma muli atu I lana vaa. Mo atu le tangata, na whai atu leo ia te ia. O oe ea le tangata na urua tau tala ma le whawhine. U whai mai o ia, o au lava lea. U whai atu manoa, o le nei, ia tau nuu au whetalainga. Se ase me te tau wai le tama, ma se mea e whaia ia te ia. U whai mai le angelu a Yehova ia manoa. O mea umana o whai atu ai le whawhine, ia tausi iai o ia. O mea uma e tupu I le vine, awana te ai. O le waina ma le awa, awana te inu ai. O mea leanga uma, awana te aina. O mea umana o whai atu ai ia te ia tausi iai o ia. O na whai atu leo manoa I le angelu o Yehova. Se iau ta ofi ia te oe. O te sauni ai ma o se tamai oti. O whai mai le angelu o Yehova ia manoa. E ui lava ina e ta ofi ia te au. O te le ai lau me ai. Ai a whai e te whai se taulanga mu. Ia e whai ai ia Yehova. A wae le iloa e manoa o le angelu o Yehova o ia. O na whai atu leo manoa I le angelu o Yehova. O ai ea lau suafa. Ma te vivi ai ia te oe pe atau nuu lau whetalainga. O na whai mai leo le angelu o Yehova ia te ia. O le ale me te whesili mai ai I lo wingoa. A wae silisili ese ia. O na avele e manoa o le tamai oti antoma le taulanga I me e ai. Wa ia whai taulanga ai lungo le papa ia Yehova. O na whaile le angelu o le vavenga. A o matamata I manoa malana vā. Walua e le langi le mumu o le afi e lungo le fata Faitauina.
Ona alua ele o le angilu o Yehova i le mumu o le afi o le fata faitaulanga. A o matamata i manoa malana vā. Ona whapa ufa o i leo i la ua i le ele ele. Ele i toi whaali mai lava le angilu o Yehova ia manoa malana vā. Ona i loa lava lea e manoa. O ia o le angilu o Yehova. Ua whai atu manoa i la nā vā. E oti lava i tā ua. A wā ua tāwa aia le atua. A ua whai maila nā vā i ante ia. Ana fina ngalo Yehova e whasi oti ia i tā ua. Pua na le talia se taulanga mū. Ma se taulanga i me e aia i ante i tā ua. Pua na le whaali mai fo i nei mea. Wana le tā ua mai fo i ante i tā ua ni mea whapea. E peio na tā ua mai nei. Ona whanau mai leo le whawhine o le tamatane. Whaingoa ante ia o Samasoni. Ua tupu le tama ua whaamanuia fo i o ia e Yehova. Ua amata ona whaanga e tia o ia e le angango Yehova. Ma ane tanu. I le vāo so raa ma ese taola.